Ta na sumurong siyan sa luhu na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hujahama hatan ni debata di minggutta ima minggu estomihi di bagasan sadarion na tersurat di Evangelium Markus bidusia memuka sian ayat 2 sahat rodi ayat sia. Dungi salpu onomari diarahun Yesus ma si Petrus, si Jakobus, dohot si Yohanes. Ditugihon manasida nakok tu sadadulok na dibbo. Tu nasuhi holan nasida. Gabi mubama rupana diida nasida. Gabi marsilam ma akaulosna botar sahali. Nasorapot botoon ni panutsi di tanoon mampahen botar songoni. Dungi di ida nasida ma si Elia rabdo si Musa na makatai dohot nasida dohot Jesus. Jadi di si Petrus ma memakulingi Jesus. Guru dengan nai dison hupaulihami madison sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nanidok nai, ay tung hatahutan situtudo na sida. Jalaroma opun sada mangalinggomi na sida. Lalu semakulim ma suara sian bagasan obuni didok ma. Odo anak haholonganku tangihon hamu ma ibana. Alai dinamanay linasida dang agya isebe di ida. Sasada Jesus do aku nasida. Jadi lau tuat siad duluki dipopai manasida unang dipajojor nan ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate. Ido sahatna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersuka cita di dalamnya. Ariodo na jinadihon ni Jehovah. Marlas ni roha. Jala marulopolok mahita disi. Ari na istimewa di bagasan sadarion. Parjolo sahali hami pasahaton barita nauli di tonga-tonga ni hurihatta ha kabipidulok sanggul kota naulion. Sada arina istimewa pajupang dohot hamuna saluna akamanami inanami. Ruas ni huria mulai syadat danak sekolah minggu. Remaja na posobulung. Songonido dohot akana tua-tua. Au prostitutudo rohaku akan burju rohamu sude akamang doh tenang. Akan tinubus ni Tuhani. Nadi pasu-pasu Tuhani marhite pasu-pasu na balegasi tutu. Si lehon-lehon na macayuli si tutu. Na margaido di lehon Tuhani tuhita ganuk. Sude hita na marpungu di bahagas joroon. Akan pinilit ni debatado. Nati nobus ni debata marhite tuhor namacai arga si tutu. Alani ido terbaik kita marlas niroha. Alani ido terbaik kita marolo-bolo. Alani ido terbaik kita minar bohita saluna macai uli. Mula beutiut mulai san prosesi na kaningan. Satu sonari macai ulido perminggota sadarion. Homi hohom jala molotiki marede hita marede macai uli
au nakaningan gudangado ubege suara muna. Sude hamu mangedehon ede puji-pujian tu Tuhani nama cayuli si tutu. Ditiki ndra maredi hita macayuli si tutu. Songonido doho diaka perkurung. Kor ama, kor ina, kor remaja na posobulung, kor gabungan sude macayuli si tutu. Tarlumubi kor na parpuliona te. Kor El Sadai tu te. Kor El Sadai. Suara-suara emas, suara yang keluar dari hati yang terdalam untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Sonari hatani di bata paingutun hita. Di hasangapon dohot hamuliaon ni di bata na dipatuduhon di sadadolo na tibbo. Mangihutton turpu sadarion. Daku boto tak narong siya kamu akamang do tinang naukia lau tupucu ni dulu. Adong isi naukia sah tupucu ni dulu. Na may lela do rate radong duate. Mula ngahya tupucu ni dulu. Manang napiga hali, manang napiga dulu. Malo di daerah Tapanuntaran adong manang napiga dulu di sini. Adong duluk martibang, adong duluk kimun, jala duluk naswa pala tibu ima dirura silidung duluk siatas barita. Inganan ni salib kasih. Ngahi hamu tu siya kamang do tirang? Ngade disalib kasih. Jadi mololau hita tu sada duluk memang asing do pakilalaan. Hirana adong pakilalaan na luar biasa. Pakilalaan neguk halongangan, pakilalaan hirana salpu sude aka hamaulon hangaluton parukilon dirurai di parunguluan siga nupari. Denggado ya kamang do tinang sasahali lau tu pucu ni dulu, lau tu inganan na soding, tuinganan na buni alay unang maliling-lilik kudisan ala ni tabo na rupani gabi naing miad disiham gabi tuburo hamuna lamut bangudja budisi danga palarikot nongi danga palarikot nongi jalai mana taida diturpuk jamita di bagasan sadarion dina ditugihon Tuhan Yesus si Sehanna tulu halak ima si Petrus si Jakobus dohot si Yohanes tulu si Sehanna macai jonok tu Tuhan Yesus lao tu pucuni sadadolok lao tu inganan na buni tu inganan na syoding jala topu sian naso pamotoan topu sian naso panagaman pitor adong masa na ginoaran transfigurasi diinganani ima di pamerengan ni si Petrus si Yohanes do si Jakobus gabiasing buhini Tuhan Yesus managinoaran transfigurasi di idana sida buhi ni Yesus asing sian na somal marsinodang bercahaya jala pahian na pena putih berlinang-linang pola di dokon lau soadong di portibion na boe payason songoni pahiani masai botar si tutu marsaksak macayuli songon namar sinodang jaladakulanya kamang dotinang maka tahatai Tuhan Yesus dohot si Musa suak songoni dohot si Elia dua tokoh sentral di Padan Narobi di perjalanan di bangsa Israel
Dalam sejarah keselamatan Israel, Nabi Elia dan Musa sebagai pemimpin yang melegenda sampai sekarang adalah dua figur pribadi yang sangat besar dalam sejarah Israel. Maka tahatai nasida dan binoto aha na hinataan nasida. Masay sonang pakilalaan ni si Petrus, si Johannes do si Jakobus. Nakpe di bagasan biar dohot halungangan na sida. Alay didok si Petrus ma tu Yesus. Tuhan, iya luas mahami pajongjong tulu sopo di sono. Biarkan kami membangun 3 kemah di tempat ini. 1 untukmu, 1 untuk Musa, dan 1 untuk Elia. Nah, ini adalah godaan. Ini adalah godaan karena di sana begitu menyenangkan. Masay sonang rohana sida di inganan natibui, di inganan nama cai ulii, di inganan transfigurasi ni Yesusi. Alai dia lusi mai marhite haroroni obun jalasian obuni topu ro suara ni debata namado odo anak haholong aku tangihon hamuma ibana surejo hitamadok akamang doa tinang odo anak haholong aku tangihon hamuma ibana sada 2 tulu. Ima suara ni debatana rosian obuni jala ido nagabe situhuni jamita di bagasan mingguta sadarion tangihon hamuma ibana namar lapatan tangihon hamuma Yesus anak ni debata mulak majolo tunanakok tuduluk kamanami dot inanami di tahun 1950 adong do sahalak pendaki gunung. Memang dia passionnya adalah mendaki gunung. Majaki dulu namar gohar Edmund Hillary. Dialah yang tercatat dalam sejarah sebagai salah seorang yang pertama menaklukkan puncak gunung Everest. Taboto ia gunung Everest, dolok Everest ima na tumimbo di Portibion. Dolok na tumimbo di Portibion na terletak di Nepal, di negara Nepal sonari. Mace gudang jol mana menguji asa saat ibana tu pucuni doloki. Jala di tahun 1950 sahama si Edmund Hillary tusi alai didok ibana songonon. Bukan gunung yang kami kalahkan, tetapi diri kami sendiri. Dada dolok Everest nahu taluho kami, alai nahu taluho kami ima diri nami, idopan nabui hami sahatu kucu ni doloki. Satu pernyataan yang sangat kuat. Satu pernyataan yang sangat transformatif. Satu pernyataan yang memang keluar dari lubuk hati yang terdalam. Macayar gado padohani. Ala memang asabui iba sahatu pucuni dulu membutuhkan latihan mental dan fisik. Membutuhkan karakter yang kuat. Membutuhkan determinasi dan kemampuan untuk mengalahkan diri sendiri. Termasuk doya kamang do tinang mulo naik sahatu puncak di karir, di ulau, di Portibion itu dibutuhkan
Jadi memang salah satu puncaki tentu membutuhkan latihan, disiplin, determinasi, dan kemampuan untuk mengalahkan diri sendiri, menaklukkan diri sendiri. Ido nanidok ni si Edmund Hillary. Sonido hita selalu natua kasudu no po sampai ikodohono don. Kita penting sampai ke puncak itu. Tapi puncak bukanlah tujuan. Dangi tujuan. Jala ido nat menseita kas di patorang merhiti turpuk di bagasa sadarion. Sampai di puncak itu bukanlah tujuan. Karena Yesus tidak mengizinkan untuk mereka tetap tinggal di sana. Tapi itu sangat penting untuk sampai di puncak. Be the best of yourself. Alai tujuan nadadai, tujuan na ima lao melayani. So ni dua te akacalik siya tonga-tonga ni uriat tong. Mula saat di puncaki ikut tur domuse tutoro. Unang lao sudul-hudul di gijangan ni. Dang di halomo Tuhan Yesus nongi. Dang di halomo Tuhan tay. Mula sa di gijangan sa toki pena ikut tua domuse tutoro. Lao marhobas yang nasaroha, meninggalkan ego pribadi dan memberikan yang terbaik bagi masyarakat yang dilayani. Amin. Ido pemimpin. Jelas ada sian pemimpin na luar biasa berpengaruh di Portibion. Sahalak padita na margoar padita Dr. Martin Luther King Jr. Alahya sah tibana di dulu. Dipucuni dulu. Jadi adondo sada pidato ni Ibana selain pidato I have a dream, saya memiliki impian, adongdo pidato ni Ibana nama Caitar Barita na berjudul Manang Nagabe di Goari, I have been to the mountain top. Saya sudah pernah ke puncak gunung. Ala yang go puncak gunung nanidok ni Martin Luther King Jr. di son, yakin au, dang dolok dalam arti fisik songo dolok si atas barita manang dolok martibang. Mulai so dolok kah harus natar barita di son. Tangan ngate songo na datar rois songo nakataan mo de. Aru teh dulu ngimitrai, arong go dulu mitra tu son. Iya Bukit Krevel. Nanggo pala tu Bukit Krevel, sao kamu majolo, la tu Bukit Krevel tadi. Ya. Ala yang go naniduk ni Martin Luther King Jr. dia sudah sampai di puncak karir dalam pandangan dunia ini. Dia sudah sangat terkenal, dia sudah sangat dihormati, dan dia sudah mendapat hadiah Nobel perdamaian. Hadiah Nobel perdamaian itu adalah hadiah paling tertinggi dan paling bergengsi sampai sekarang di dunia ini. Dia sudah sampai di situ dan dia mengatakan, saya sudah pernah di puncak gunung dan dari sana saya telah melihat tanah perjanjian. Tanah yang penuh dengan aliran susu dan madu. Tanah yang penuh dengan damai sejahtera dan kekayaan. Di mana tidak ada lagi ras, diskriminasi, penindasan dan ketidakadilan. Tanah Amerika Serikat yang penuh damai sejahtera, keadilan dan kebenaran. Di mana setiap orang dihormati dan dihargai, memiliki harkat dan martabat sebagai ciptaan Tuhan. Saya sudah melihat ima pidato nibana di Memphis, Tennessee tanggal 3 April 1960 lalu. Dan dia katakan ini, saya tidak tahu apa yang akan terjadi.
Sepertinya ke depan kita menghadapi hari-hari yang sulit. Namun bagi saya itu tidak masalah, karena saya sudah pernah berada di puncak gunung. Jadi usahakan ya, Mang Inang, semua kita usahakan pernah sampai di puncak gunung. Dalam arti yang harafiah dan dalam arti alegoris. Karya terbaik, karir, cita-cita, usahakan. Dan Martin Luther mengatakan dia sudah sampai di situ. Dan dia juga katakan seperti ini, saya ingin umur yang panjang, tetapi sekarang saya tidak peduli lagi itu. Anggo kita kok peduli deh berarti. Oleh Martin Luther, yo ibana. Saya tidak peduli lagi itu soal umur panjang, soal kesehatan. Saya tidak peduli lagi. Saya hanya ingin melakukan kehendak Allah. Dan dia telah mengizinkan saya sampai di puncak gunung. Mungkin saya, dan dikatakan saya sudah sampai di puncak gunung, dan dari sana saya telah melihat tanah perjanjian itu. Mungkin saya tidak akan sampai di sana bersama-sama dengan saudara sekalian, tetapi saya ingin saudara tahu bahwa kita sebagai bangsa akan sampai di tanah perjanjian itu. Inilah visi besar Martin Luther King Jr. Dan dia katakan sebagai pejuang anti ras diskriminasi, sebagai pejuang kebenaran dan keadilan, dia katakan pada tanggal 3 April tahun 1968 itu, mungkin saya tidak sampai ke sana bersama-sama dengan saudara. Ise nah yang madok kosongnya kamang dotinam. Ise si Musa kan dang sahatibana tu tano Kanaan rap dohot bangsa Israel ngao 40 tahun ibana madongani nasida memimpin nasida ala yang si Musa dang sahat tu tano parbadanani. Tapi dia sudah melihat itu dari puncak gunung. Dia sudah melihat itu dengan iman bahwa bangsa ini akan sampai di sana. Demikianlah Martin Luther King Jr. Kamanami dong inanami dang sahat 24 jam dukon pidatonau dia ditembak mati oleh seorang yang bernama James Earl Ray. Martin Luther King Jr. terbunuh, tetapi impiannya tetap hidup, cita-citanya tetap hidup, hingga bangsa Amerika bebas dari segregasi dan ras diskriminasi. Dan karena itu sudah pernah Presiden Amerika Serikat dari orang yang kulit berwarna, bukan kulit putih, yang bernama siapa? Barack Obama. Nah, ini adalah buah-buah dari perjuangan, buah-buah dari visi besar dari seorang Martin Luther King Jr. Jala di bagasan sadarion, turpuk jamita paingot to kita, taringot tu transfigurasi Yesus. Di Nabi Nuan ni Tuhan Yesus, si Sehanna, si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, tu sadaduluk na tibo. Lao patakason orientasi pelayanan. Lao patadahon hadirion ni Tuhan Yesus. Lao pabotohon masay takas tunasida ahado ulaonna di portibion. Ala nasahatu tikihi nakpe naung ganupari ganuporngin nasida rap dang takas dope ditadda sisian ni Tuhan Yesus. Taringot tu isi do Tuhan Yesus taringot tu ulaonna, taringot tu misina ro tu portibion dang takas dope di boto nasida.
Molo turpukon akamang do tinang sada turpuk nama cayar gas itu tu. Tolu Injil sinoptis manang evangelium sinoptis ima Matius, Markus do Lukas manuraton baritaon. Na patuduhon masayar gas itu tu baritaon. Sangat berharga dan sangat menentukan di dalam misi Allah di tengah-tengah dunia ini. Matius, Markus, dot Lukas pabotohon taringo tu arna masa didolok di TKI. Di patuduho di si hamuliaon ni debata, hasangapon ni debata, dot huaso ni debata. Nama bain si Petrus dohot sisian na dua nari tergoda lau maninggalhon ulaw na sasitongna hape tujuanna mabuan na sida tudoloki dang asamia di sana alaya sana sida pe mangatusi taringo tu ulaw ni Tuhan Yesus dohot ulaw na sida songon si ihuton Tuhan Yesus alani akamanami dohot inanami tabereng konteks barita na ulion ima ditiki nalao manaon sitaunon nama Tuhan Yesus seminggu adorang so nama sahur nunga di patorang Tuhan Yesus ana nang masa tu ibana didok Tuhan Yesus nalao mahita tu Jerusalem nalau ma anak ni Zolmai tu Jerusalem marhua tu Jerusalem kamang do tinang namar wisata do namar dala-dala do dang namar wisata na sida lau tu Jerusalem alai lau pasauton ulaun ni Tuhan Yesus hobar tu pajauon ni amai jala dirok Tuhan Yesus di sana ikut tahu ni anak ni Zolmai ma na hacit namar lapatan ikut tahu nokku mana hacit ikut tulau ni akasi foto surat dolak kaparise mau dohot akasi Tuhan ni malim ikon tahu nokku na bernit jala ikon persilakonon na mau tersonggok ma si Petrus mabigi seperti petir di siang bolong. Telinganya tidak tahan mendengar itu. Hatinya tidak mampu menerima itu. Jiwanya tidak kuat untuk mendengarkan perkataan Yesus itu. Alani ido ditarik si Petrus ma Tuhan Yesus laos didok. Tuhan, naso jadi masa itu ho. Artinya itu apa? Saya tidak akan membiarkan itu terjadi. Yakobus tidak akan membiarkan itu terjadi. Yohanes tidak akan membiarkan itu terjadi. Murid-murid yang 12 itu tidak akan membiarkan itu terjadi. Alaya hero ke Tuhan Yesus. Bolis. Lao maho sianon. Aida da lomo ni rohani debata. Na di bagasan rohami. Alai rohan-rohan sambing. Enyahlah hai iblis. Karena kau tidak memikirkan apa yang dipikirkan oleh Tuhan. Tetapi yang dipikirkan oleh si iblis. Mau menggagalkan rencana Tuhan. Muruk Tuhan Yesus. Alani laus diajari Tuhan Yesus ma akasisiani didok masongono. Ia ise nagiot mangihut tonau di suadahong ma dirina dituhuk ma silangna jalan ihut ton maaw. Barang siapa yang ingin mengikut aku, dia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Menjadi pengikut Yesus bukanlah hal yang gampang.
Menjadi pengikut Yesus bukanlah hal yang mudah. Menjadi pengikut Yesus bukanlah hal yang enak-enaknya saja. Seperti sering diberitakan oleh orang-orang, termasuk melalui khotbah-khotbah, menjadi pengikut Yesus kamu akan sehat, kamu akan kuat, kamu akan sukses. Itu yang disebut dengan teologi sukses atau teologi kemuliaan. Mereka tidak menginginkan sisi sakitnya. Mereka tidak mau memikul salib. Mereka tidak mau menderita. Mereka tidak mau seperti Yesus. Karena itu firman Tuhan hari ini sangat jelas. Inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Odo anak haholongaki, tangihon hamu ma ibana, unang nasing tangihon hamu, unang roha-rohani pertibion tangihon kamuna, alai hatana haruar sian pamangan ni Yesus ima tangihon kamu, jala molo di tangihon kamu Yesus mangulu mau, kamu akan hidup dan hidupmu akan kaya, hidupmu akan penuh sukacita, hidupmu akan penuh dengan kepenuhan hidup, dan kamu akan mampu melangkah sebagai pribadi-pribadi yang tampil tangguh dan percaya diri, yang kuat, elastis dan tahan uji. Kamu akan mampu menghadapi realitas apapun di dunia ini, termasuk realitas yang menyakitkan. Odo nahina lomon ni Tuhan Yesus, si anak kasih si anak ay molotaboto kamang dotinang ayang gua kasih siani si Petrus di pehudi unasida Tuhan Yesus ay diri punasida do ay om magabi raja musiate, om magabi penguasa jala moloboynya au ngadilubungna moloboy na jumonok tuibana di siamunna doh di habirangna pola dipangido o makna lau mangidui asang dia di tempat Tuhan Yesus. Jadi apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus? Kamu salah paham, kamu salah kaprah tentang saya dan tentang kerajaan yang mau saya bangun. Bukan itu yang ingin saya bangun. Yang ingin saya bangun adalah keselamatan bagi semua. Kerajaan Allah di mana setiap orang dapat menikmati berkat-berkat Tuhan, di mana setiap orang yang percaya beroleh keselamatan yang dari Tuhan. Ido na pinasahan ni Tuhan Yesus. Alan i monang manang sumonang. Tumago dohonon parjolo somonangnya teh. Somonang manang monang toktong marlas niroha. Memuji pasangan ponggohar ni debata dan tetap memberikan yang terbaik kepada masyarakat. Ima pesan khusus tuaka calon legislatif ta jalatuita salahunna karuas ni huria molo di bagasan sadarion tapatupa pesta khusus pembangunan gedung sekolah minggu. Saya salut, saya sangat bahagia, saya salut dengan jemaat ini yang memberikan perhatian dan prioritas kepada anak-anak sekolah minggu. Molo tabereng na kaningan nasida markor di joloon, manotor di joloon, lasidutu rohatta, marulupuluk kita. Las dorohamu kamang dotinan, bangga dohamu mamereng akay anak kotai. Molo bangga dohita mamereng akay anak kotai jalalas rohatta marnida nasida. Upayakan untuk memberikan yang terbaik untuk anak-anak sekolah minggu. Bagakia gereja tok bereng. Macai balga, macai uli. Anggo di rohani banyak. Gedung sekolah minggu harus lebih baik lagi, harus lebih menyenangkan lagi. Karena mereka lah yang menjadi masa depan gereja kita. Karena mereka akan bersaksi seperti kor mereka tadi, anak sekolah minggu HKBP memberitakan Injil kepada semua ciptaan. Asasau nasida gabi ka parbarita nauli. Parbarita nauli marhite ngulu nasida.
Alani iko marlas ni roha ita sudi di bagasan sadarion. Lau menyukseskan pesta pembangunan gedung sekolah minggu, mempersiapkan generasi muda masa depan HKBP, sehingga dari Dolok Sanggul kota ini akan lahir, akan tercipta generasi muda yang menjadi pemimpin-pemimpin di tengah-tengah gereja dan di tengah-tengah masyarakat, bangsa dan negara kita. Mereka akan bisa menjadi dewan atau legislator. Mereka akan bisa menjadi eksekutif, menjadi bupati, menjadi gubernur, bahkan menjadi presiden yang memimpin di tengah-tengah bangsa kita. Itu kerinduan kita. Alani marlas ni roha mahita akamang dua tinang. Amen martang yang mahita. Hupuji hupasangap hami huwalay Tuhan pardenggan basa. Di patuduho ko hamuliaonmu hasangaponmu dohot huasom. Marhite peristiwa transfigurasi ini Yesus di dolok na matsay tibo. Hinatidakon ni akasisianna si Petrus, si Johannes, do si Jakobus. Namampain na si dalongang tarhalongong hami pelongang do. Tarhalongong do hami molo huida hami. Pabahenamu na basay balgas itu di Portibion nang di ngulu nami marsada-sada, di keluarga nami marsada-sada, nang di perdalanan ni huriam nung masahak barita na uli acari hami makanguluhuni makalasoni jala anggia ma marhite hatam na badiyay lamhehe hapursyon nami borhat mahami tutu tuinganan nami bi tu ulaun nami bi margugo hami hapi na masa di bagasan mulu nami toktong margugo hami toktong tahu hami memuji pasangapon guarmu na badiyay. Tuhan di tanggal 14 hari Rabu naroon patupan nami pesta besar, pesta demokrasi, pemilihan presiden, wakil presiden, DPD, DPR RI, DPRD tingkat 1, DPRD tingkat 2, Kabupaten Dohok Kota. Tuhoro pasadon nami. Padaw makahagawron, luas mamardalan sa luhuna. Di baga sa dami ro lasin roha. Pergugoy hami sa luhuna. Hehei roha nami, asalaw hami, sudi akan nami miliki hak suara memilih. Lau tu tempat pemungutan suara. Jala mamilit hubartu na hurajumi hami sian roha perbagason na terbaik. Tuhan siat tonga-tonga ni huriamon dia kamanami raadong ina nami na gabi calon legislatif tuhoro pasaton nami na sida pangiduan eleh-eleh nami ali Tuhan basa-basa unom mahamunangani tunasida jalabuy hu halasok kami hu hamuledok kami alay songon hatan ni Tuhan Yesus lumom manasaw dali Tuhan ala na lumumdo na duminggan lumumdo na umuli molorak tikina do pena marhamunangan luas marhahi pason jala marlas ni roha sianaka nahupatujulu kami alay molo dileo ko hamunangan dinasida luas manasida mamuji pasangapon ho jala marhubas sian nasaroha makubasi na umuli di tengah-tengah ni masyarakat. Songonima dohot sahatu pemimpin tertinggi di tengah-tengah ni bangsa namion terpilih manyana oleh Tuhan. Pemimpin nami presiden dohot wakil presiden nabuwe pahibakon nabuwe memimpin bangsa namion sadingkat-dingkan na sauli-ulina asalam tumajuna bangsa nami lam sejahtera masyarakat guk dame saluhuna. Maulihat mau pasat kami tuhoro pasaton nami ulun nami dukon perminggunon ima di pesta pembangunan gedung sekolah minggu homa namian rap dohot kami marhite Yesus Kristus martanya kami doho amin.